Gelek xêr hatin ser seran, ser çavan. Seran, ser çavan. Xwedê xêrê we hemûşkan qebûl ket bû tinên me ew nene. Rebbulelemîn çi cokê mostiyê wan milete bû me neketin, wan mezdane bû me neketin. Xwedê xêrê we hemûşkan qebûl ket me gela ji ve minete. Gelek teşekkür ederim. Gelek xêr hatin ser seran, ser çavan. Em birayê têkîn. Çi tişt navbeyna ve de nema. Em heme birayê têkîn. Ev e gever e. Kesên eniya jî ne. Yê eqrebayê ku tu jî nebê bûye xizmetê ku tu gelek xêr hatin ser serê min ser çavê min. Misada ev cemaet ez ê bedel cemaetê destê axa bigirim. Xwedê xêra hemûşkan qebûl ket. Em hez dikin saetekî dî nîv saetî jî çayekê mala bavê min ya Osman axa kerem kin bê me xwînca ku ew îşe temamî le nome do derkewtin. Em ê wekaleta milet ya bavê min ji gelek silav werkirin bikim destê axa bigirim. Ez kam ez kiramê te ez Xwedê ji we razî bikim. Gelek ji we milet te. سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خدای آقا خدای قدیم کرد رب العالمین چقدر دنیا در خدای کرد ما همیش که قبول کرد. Em bêjin em gelek pêxweşîn. Miletê me yê geverê hemû di ser vê şolê rastay. Ez teşekkürê ji hemû dikim. Vê dibêjim heqê geverê nîne em rabîn nîveka çarşiyê şeran bikin. Bi li cayê dî neyête kirin. Ev. Kerem. Kerem. Kerem gelmiyor. Kerem خیر. انشالله دستی برینی اسلامی یا مدایی کده خدا چه قضا بلادی نداد. انشالله از بارم نهمه داد گرم چه ناراحتی ها نبینی نکشید دولت سریع و رسپی گر مازنان خدا چه قضا بلادی نداد. امیر قضای سری مدهد رب العالمین چه قضا دی نداد. خدا جان راضی چیزا سری ماتنه سر جوان هاتنه از وقت تا 800 متره دکانت ما پیوانه عیالت ما گلیه کن میتبان گلیه خونه ریکان گلیه چنه هم سرویس سوال بن ده مروفان هر یک عشیره کیه تبید نببنه سببی تشتا فتنه فاساد تبید هم ببنه هیچ چکنه چون گوه روی گوه تی احتیاج حضوری ها بچه جدی چه نمیداره خولیب کرد ما نوشین آمده گلی چه بچه جدی چه مادم که بچه چنین هم مجبورن گل یک درباز کرد مجبوری ها تبید مروفینه و بیتن مجبوری ها تبید انسانیت و بیتن مجبوری ها تبید برایینه و بیتن ام به دل جان بتونم پنیانشته هم بهت بشن بکی هم که ماستان بکی هم خطاری بر بکی هم هنده شولان نحفظ که اما هم به اساس زانن قدری بتونه عشریت گواری سریمه چون که هم بخوب براز زانن ایرو که رب العالمین امی هم قفله قفله نو نو چکی نکو جنبه بنا دوست اقربایی تیه کده قفات کرد اول سادجا سادجا قنجیه که گلمه ملت همش کار کرد bir de örnek bu toplum milleti dişi. Rabbul Alemin ittifakıma geverip keteyik. Rabbul Alemin meye kötü ne de taşermi. Rabbul Alemin devamlı me berevine ahlak درست bin delaliye kötü. İnşallah niha wê de elbette rastiyên me hindek dî niha lê nin name danin Esad bey Îdrîs bey yê Enqerê me hez kir ewan jî îro ke em nesîhet kiribûn bo me hindek axaftin kiribûn. Ez niha xwedê lê ew jî eynî gotina toze Seyîdayê me gotin gotina cemaet bêjît gotina baş hemû kes şerîk e Seyîdayê me. Kurê neheq mirov pişta we nagirît. Belê ez yê neheq tevî bêjin Heke neheq e. goweta pişta kurê xwe yê neheqê te kurê xwe li bala wê da. Te bala wê da te miletê Te bala wê da. Heke te got kurê min ê neheq e, wê govê kurê te tê te efkirin. Yê çelî bike, yê pinyolê çi bike, kê bike? Kê bike? Bêjnê te xetayê kire, em özür dilemişken ew ê te xeta diyar kirin. Heq ew e. Aynî we. Heke yekî ulemayê rovî dest da dare, lazim e heme neçin. Belê rast e rast. 20 berevan jî hebin, 30 berevan jî hebin. Heko heme çûne şerre, şol xirab bît, serê heta bine. Mirov şên mirovê xwe jî tem biket. Ku got ew mola Ulemoriya, an Dûskiya, an Pinyonişiya, an Çeliya, an Cûremîrgiya, an Sileyiya, an Satiya, an Kiya hendî miletê ku dibê coğrafya wê da dijîn. Gawa ku got ew mala yo wiya rehet yê li derî didet. Rast e an ne? Bo çi li derî didet? Yê bê çî ki ew miletê min e, ew mirovê min e. Îcar ji ber wê hindê daxwaziya min ew e ya belaka her tiştekî Em yê feqîr, em rêz û hurmeta bideyne mezinê xwe, rîspiyê xwe, axayê xwe, seydoyê xwe. Wextê ku me rêz û hurmet dane wan çi cara mirovê mezin, çi cara mirovê axa, çi cara mirovê rîspî terefdarê şer û dewa nîne. Hemî gava tarîxê de hoyê derbas bî. Amin, amin. Rab. Bundan üç gün önce Sayın Kaymakamımızın nezaretinde e, birbirimize İslam'ın vermiş olduğu barış elini uzattık. Bugün de birbirimizin evlerini ziyaret edip çay içtik. Rabbim bundan sonra Yüksekova'ya, ilçemize, ilimize sıkıntı yaşatmasın. İnanıyorum ki bu e, bugün yaşanan derler ya her şerde bir hayır var. Bugün hayırlara vesile olur. Sizleri de e, bu olayı yakından takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere de. Rabbim bir daha kaza bela yaşatmasın. İnşallah ilçemiz eski huzurlu, güvenli, güzel günlerine geri döner. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Sağ olun kardeşim.